Muli bwanji ana anzanga, ine ankodimo ndakubweretsani nthano imene mutu wake akuti utumiki wa nyimbo pakati pa usiku. Verse loloweza luchokera pa Machitidwe chapter 16 verse 25 pamene akunena kuti koma ngati pakati pa usiku Paulo ndi Sila anali kupemphera nayimbira Mulungu nyimbo. Uthenga tikhala tikuphunzirana kuti ndimapembedza Mulungu ndikalemekeza Iye ngakhale zitavuta chotani. Kodi mudayamba mwanenerapo pa chinthu chimene simunapange? Paulo ndi Sila adamenyedwa ndipo adaponyedwa mu ndende chifukwa amuna ena anawanenera zabodza, komabe iwo adalemekezabe Mulungu napembedza Iye. Amuna awa ndi atumiki a Mulungu wammwambamwamba. Kamtsikana kena kadafuula kakulondola Paulo ndi Sila mu mzinda. Iye adali kuwalondola iwo kwa masiku angapo ndipo amafuula. Amuna awa ndi atumiki a Mulungu wammwambamwamba. Mwadzidzidzi Paulo adatembenuka ndipo adalamula, mu dzina la Yesu tuluka mwa iye. Nthawi yomweyo mzimu woyipa udatuluka mwa mtsikanayo ndipo adakhala chete. Mbuye wake adayang'ana modabwa, koma kenaka kudabwa kwawo kudasanduka mkwiyo atazindikira zimene Paulo adachita. Kamtsikana kaja kamawapangira mbuye wake ndalama ponenera zimene ziwachitikire anthu, koma tsopano mzimu woyipa wamuchokera. Iye sakwanitsanso onenera, sabweretsanso ndalama kwa mbuye wake. Eni ake amtsikanayo adagwira Paulo ndi Sila, adawakokera chakumsika nawatengera kwa oweruza milandu. Iwo adaneneza Paulo ndi Sila nati, amuna awa ndi Ayuda, akuyambitsa chisokonezo ndipo akulimbikitsa anthu kusatsatira zikhalidwe zathu. Khamu lokwiya linafika. Nthawi yomweyo oweruza adalamula kuti Paulo ndi Sila amenyedwe ndipo aponyedwe mu ndende. Woyang'anira akayidi adawatengera iwo mu ndende, adawamanga miyendo yawo natseka pa chitseko kuwasiya iwo mu mdima. Mu ndendemo munkazizira kwambiri komanso mumanunkha. Misana yawo inkatuluka magazi, idali ndi zilonda. Iwo ankakanika kuti angakhale asunthe. Ali chikhalire mu ndende, Paulo ndi Sila anayamba kuyimba nyimbo zolemekeza Mulungu. Pamene adali kulimbikira kuyimba, iwo amamva bwino. Iwo adayiwala za mabala amene adali kumsana kwawo. Iwo adapembedza Mulungu chifukwa chowasunga ndi moyo. Adalemekeza Mulungu powasunga iwo ndi kuwasamalira ngakhale adali mu ndende. Akayidi ena adali omvetsera mwachidwi. Amuna amenewa akukwanitsa bwanji kumayimba atamenyedwa kwambiri? Cha nthawi ya pakati pa usiku chivomerezi chidayamba kugwedeza ndende. Maonyero a akayidi adagwa pansi, zitseko za ndende zidatsekuka. Iwo amakwanitsa kutuluka panja pa ndende. Woyang'anira akayidi adatuluka nyumba yake. Iye adaona zitseko za ndende zidatsekuka ndipo adali ndi chitsimikizo kuti akayidi wathawa. Nthawi yomweyo adatenga lupanga kuti adzipheka. Iye amadziwa chilango chimene amenera kulandira kuti ndi chophedwa chifukwa chothawitsa akayidi. Kotero kudali kwabwino kungozipa. Paulo adafuula kwa woyang'anira akayidi, leka tonse tili momwe muno. Woyang'anira ndende adayitanitsa nyali. Iye adathamangira ku ndendeko. Indedi iye adafuula, onse ali momwe muno. Woyang'anira ndende adawatengera Paulo ndi Sila ku nyumba yake. Iye adawamva Paulo ndi Sila akuyimba napembedza Mulungu mu ndende. Pamene adali kuwatsuka mabala awo, iye adawafunsa iwo kuti amfotokozere zambiri za Mulungu amene amampembedza. Amuna awiri aja adamuwuza za nthano yodabwitsa ya Yesu. Adamuwuza mmene Mulungu adatumizira mwana wake kudzafera machimo athu. Woyang'anira akayidi pamodzi ndi banja lake adali kumvetsera mosamalitsa ndipo adapanga chisankho choti atsatire Yesu. Nthawi yomweyo iwo adaphatikana ndi Paulo ndi Sila kupembedza Mulungu ndipo adabatizidwa. Mmawa wotsatira Paulo ndi Sila adamasulidwa. Oweruza adamva kuti adali nzika za Chiroma. Iye ankadziwa kuti lamulo limati Mroma samafunika kuyikidwa mu ndende asadetsedwe. Chotero adawapepesa. Pamene Paulo ndi Sila adatuluka mu mzinda,
adapembedza Mulungu powapatsa mwayi wochitira umboni kwa woyang'anira akayidi ndi banja lake. Iwo adapitiriza kulemekeza Mulungu pamene adali kuyenda kuuza ena za Yesu. Ngakhale zitavuta motani kapena chingachitike chinthu chotani, tikhoza kulemekezanso Mulungu nthawi zonse.